Good morning everyone. Hi lamsak piro. Nai di oro gai tai dega. Tai oro hanggang ke takhum sobjak. Tabo funga sisiri ni bagi brok no fiogya ko. Tai srapsani pore hanggang ke brok no fiog nai. Tai kheto panthor tai bufang wafang tai oro borai rok tai sekamuri rok oborok hangke wati jora rogo tai panthoro mai kuplungui tongpru rogo musukno ada sarnani bagi sekamuri senamui ton kintu ba ang wansugui kutuk wansug naimani tai nahari naimani oborok bebak no sini borok munsuni langma baike krengjak sini borok munsuni tongnani baike krengjak hingke omono bahaike se asnamnai sano hambai riawi tongnai aw kaisa belai kheno kutuk khwan sukjangnai ngui thang ko dega bwsa klei tai gai omongka je जों दूध dog नंलायमानि सारक नोंखौ बिसोर कथकबा ताई सराय रक बहायनो दूध dog थकजागो सराय रक के गाय दूध बहायनो सराय रक न खारिबानो के सिनारो आनि सराय साबात दङ बनो खारनानि बागै o belai kheno saka tai khoroksa ingko ani kukuini bini sajalabo tongo ke serai rokni bagai ekdom kaham tai sinokar rokni bagai bahaino जों sarok muthumi nungkhru rogo ko du dog nangui mano ke gai bo dega rmani bagai gai tai gai bai dega mani bagai kaisa family wo kaisa chukjak aw hai kaisa hamari mankha ke tai ata khumno ke pheuya ko ta se tongai ai jal bisingo pheugri ne tai narikra ojagawo narikra buthai koto ke thai tongmakya tai kwai bo tongo kwai buthai yang hongke rabat bagan rok obono wngkha je ani bwkrajukni nok oro ang belai kheno tongthokjago siring khaiei naithatok kaisa para thanda ke tonglai o jaga haipono bisibak kisa ondo bisas apti hai tongo tamai ke para ni bagai kisa amti tong haipono kaisa hngke khaksang matai tong thogi tong ayang ke yong hor tongui tong hor musingi ke paradigi norokno ul rogo phunugi mangka phunuknano asung nung sinai jotono no hambai।